أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Rahman, Kota Pekanbaru. Yang kita muliakan seluruh bapak-bapak yang mengabdikan diri untuk membangun rumah Allah ini, baik pembangunan fisik maupun pembangunan mental, dengan adanya kajian-kajian Islam setiap saat di masjid kita ini. Saya mendoakan semua jamaah ini diampunkan dosanya oleh Allah, diberi rezeki yang berkah, rumah tangga yang sakinah, anak yang saleh dan salehah. Kalau ibu mancaliak nan lakek di dado ambo kini tu, ah, tu samo jo urang sakik jantuang di rumah sakik. Tapi ambo basyukur, anak-anak ambo nan marekam kaji ko, nyo tahapuih limunyo, satiok ambo kamari nyo tahu. Ah, tu nyo lah tibo marekam. Saya gembira itu, kenapa? Mungkin sukonyo marekam suaro ambo ko. Ibu-ibu dan bapak-bapak lai sehat sajo? Baik. Malam kini ambo mamakai duo atribut. Kalau baju kaus nan ijau ko, ko ndak baju kaus tentara ko doh. Bau baju kaus tarapel berkah. Ah, itulah mambawo ambo tahun lalu umrah. Ha. Kaum muslimin, apak buliah bagabuang jo baliau. Dima kantuanyo, tanyo ka inyo beko. Nah. Tu nan kaduo, kalau apak ingin barangkek bulan Agus, itu nan ka pai basamo ambo, Ustadz Abdus Samad. Itu Ustadz Ristawardi, anaknyo ciek, ayahnyo ciek. Nan ayahnyo iko, karano Ustadz Samad tu samo jo anak ambo umuanyo baru, walaupun ilimunyo banyak. Nah. Jadi kami ustadz-ustadz ko barabuik travel untuak mambawo pai umrah. Karano, kaum muslimin, nampaknyo terdongkrak jamaah dengan adanya pergi ustadz nan dikenal urang di YouTube. Itu ndak semata co itu, itu takdir Allah. Jadi, kalau apak ingin barangkek umrah di bulan Agus samo jo ambo, ambo kalau ndak mati tu, ah. Nah, karano ambo lah gaek. Iya kan? Ajo Ustadz Samad itu jo travel Cahaya Hati. Melayani dengan hati. Ustadznya Ustadz Oktori, kakaknya Berlianti. Ah, tu. Lah tibo, nak? Ma nak ambo tu lah tibo. Ah, ya. Jadi, kalau barangkek bulan Agus, itu. Kalau jo berkah, pilih selalu harinyo. Nah, kan? Jadi, kaum muslimin, ambo ingekan ka travel-travel ko, jan ado kito tu, namonyo, takuik ndak ka dapek rasaki di travel iko. Tu lah nyo bagi dek Allah. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, ado binatang namonyo sisuruak. Itu mancari rasaki mundur, pi dapek taruih dinyo. Itu Bapak. Lai tahu Bapak sisuruak tu? Lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Kalau lai ka parak ka sawah urang gaek apak dulu, tahu mah sisuruak tu. Indak pandai bajalan, majunyo ka lakang sajo. Ya kan, pinyo babini jo. Ha, iko bajalan lai maju, karajo di Caltex, babini indak. Ya kan? Ha, ko sansaro ko, nan ambo mukasuik tu anak bujang, ndak urang kamatian bini ko. Urang kamatian bini ko lah gaek. Nan bujang-bujang harus babini, baitu, tu sunatullah. dan sunnah Nabi. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sia nan tak amuah nikah tu manulak sunnah ambo. Ditala alasannyo, "Kami indak bapikia banyak, Buya. Modus iduik kami tu terfokus ibadah. Mudah-mudahan kami diredai Allah." Adilah taala itu. Taat baibadah anak-anak bujang ko, nanti masuak sarugo. Nyo agiah dek Allah bini sambilan urang di anu, di sarugo, namonyo bidadari. Kalian pangaan, kalian ndak pangalaman. Ndak ado pangalaman di dunia ko. Apo nan dakek bidadari tu? Nah, itu gunonyo babini. Lai takana tadanga nan bujang-bujang tu. Ko imam apak ko lah bini alun. Alah. Nan paliang sampurno kesempurnaan jadi imam ko nyo lah. Labiah-labiah kalau ado anak muda ko lah diangkek jadi kapalo KUA, tu lansuang nikah. Jan bujang ni jadi kapalo KUA, baa ka maagiah urang nasihat pernikahan, awak se ndak babini. Ndak ado pangalaman. Ya kan? Mudah-mudahan nan bujang-bujang tidak tercebur ke LGBT. Yang gadis-gadis tidak tercebur ke, apa namonyo? Oh. Bian. Kasado-sadonyo namonyo LGBT. Laki gapuak, bini tinggi. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, itu informasi mengenai travel. Ado travel siko ciek lai, itu acok jo mambawa mangaji, namonyo PDA. Itu direkturnyo Fauzan, samo-samo di Jalan Arifin Ahmad jo Travel Cahyadi. Nan ka ambo sampaikan, karano pimpinan travel ko anak-anak. Oh, nan rasaki alang ndak ka dapek dimusang. Ya kan? Urang suami isteri, Pak, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau pai baraleknyo, yo awak, ambo dek urang gaek, ya kan? Nan kabatulan dimasuakan urang wirid ko ka HP, tu banyak urang tahu, mangko banyaklah travel ko maajak ambo umrah sebagai penasehat dan orang tua, bukan sebagai pembimbing, Pak. Urang gaek ko ma bisa membimbing, leh, angoknyo lah sasak, paruik gadang, ndak bisa. Ha, cuma kalau ado tampek-tampek tertentu, tu disuruah ambo wirid. Ha, itu karajo ambo tu. Iya kan? Ha, tapi apak nan ka bagabuang pai umrah tu mambayia, jan apak arok lo perai. Iya kan? Ha, nan perai tu ambonyo, jo Ustaz Samad. Ha, ini bapak-bapak ini. Mambayia. Ha. Bu, lai sehat se, Bu? Tadi ambo danga diumumkan dek Bapak Pengurus, wirid awak ko memuliakan, memperingati, memperdalam ilmu tentang makna hijrah dengan memperingati, memuliakan tahun hijrah. Kato urang awak, mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Awak urang Indonesia ko kan lah mamakai tahun Masehi, Ustaz. Malah sampai sakarang lah 2026. Malah kalahiran awak dicatat di urang gaek awak jo Masehi. Iyo. Iyo. Ndak ado jo Hijriah. Untuak a kito peringati tahun Hijriah tu? Ya. Awak lah takicuah di nan tarang ko, Pak. Tahun Masehi ko tahun kapie. Lai picayo, Pak? Ado tanggalnyo 31, ado 28. Iya kan? Sadangkan kato Nabi dalam hadis, ari nan sabulan tu, itu hanyo 29 hari koma sekian, ndak sampai 30. Makanya orang-orang di zaman Nabi beserta Nabi, puaso Ramadan itu banyak 29 hari, Pak. Organisasi Islam di Indonesia nan taruih manuruik itu Muhammadiyah. Kalau NU ko gadang karengkang. Iya kan? Nah, apo dah, Pak? Hanyo caliak jo bulan dulu. Sabananyo nyo mancari pitih, sidang isbat tu kan banyak dapek pitih tu, Pak. Nah, itu. Iya kan? Nah, ini para jamaah. Ambo ndak urang NU, ambo ndak urang Muhammadiyah, Pak. Ambo ndak satu organisasi tu. Ambo urang Islam sajo. Ah, kalamahan NU di sinan. Jadi, di ma nyo nan ka dapek labo tu. Ayah ambo mangecek, Pak. Ayah ambo lah mati, ayah ambo tu. Iya kan? Di nagari awak ko dalam dulu aja. NU tu mambantu PKI je. Ha, cubo bayangkan, Pak. Ambo ndak manuduah urangnyo ko doh. Iya kan? Ha, tu. Itu, Pak. Ha, cubolah Pak caliak. Nan mambuek pabrik rokok sia? Ha? Jadi, apak nan parokok tu manyumbang ka urang NU. Lai tadanga dek Apak tu? Ini para jamaah. Ha, tu. Iya kan? Ini. Jadi, nan maikuik Nabi tu nan banyak urang Muhammadiyah. Cubo caliak dek Apak, sajak dari TK sampai perguruan tinggi, tamasuak di Pekanbaru ko, ado Muhammadiyah. Di bawah masajik tu nyo pasewoan toko. Ya kan? Ado rumah sakik. Jadi Muhammadiyah tu, bapak-bapak kaum muslimin, nyo mangecek ndak bara doh, tapi banyak berbuat. Ha. Kok indak NU Gus Dur, Pak, kan katurunan NU tu. Tapi nyo jujur sajo, Pak. Gus, bangsa Cina, bangsa Amerika, dan bangsa Korea, serta bangsa Jepang, baa mangko majunyo, Gus? Itu bangsa maju tu mangecek saketek, karajo banyak. Ya kan? India baa mangko banyak marasai rakyatnyo, Gus? India ko kecek banyak, karajo saketek, car kecek cahek, car kecek cahek, car kecek cahek, car kecek cahek. Ah, itu. Karajo ndak ado. Iya kan? Hanyo tanyo di urang lain. Kalau bangsa awak Indonesia ko, ah, itu nan paliang parah kecek Sudur. Ndak bisa babaua jo Amerika, ndak bisa jo India. Dinyo lain nan nyo kecek, lain nan nyo amalkan. Tu, Bapak. Tu kan Indonesia. Tu secara umum. Jadi, awak kalau iyo ka mamparingati tahun baru Hijriah, tu bapahalo, Pak. Baa mangko bapahalo, Pak Ustaz? Nabi tu mangko bisa aman mangambangkan Islam di periode Mekah atau di periode Madinah? Karano di periode Madinah tu lah ado urang mambantu, namonyo urang Ansar. Urang nan dari Makkah namonyo, berkolaborasilah Ansar jo Muhajirin, samo jo lidi jadi sapu, Pak. Lidi kalau dipatahan ciek-ciek murah kan? Tapi kalau lah jadi sapu, bah. Jo tanago batin apo? Tanah bisa. Lun sikalulun basi, masuak paruik manjawari, mambuih si rakat. Ah, itu namo. Kalau lah jadi sapu. Ya kan? Nah, ini. Kemudian tahun Masehi itu, Pak, pembohong. Manuka tanggalnyo kutiko urang mancilok sawit tangah malam aniang. Itu tahun Masehi, Pak. Tapi kalau Hijriah, begitu imam tadi muazin azan, lah jaleh matoari tabanam, baru nyo tuka tanggal. Jadi kinilah tanggal 8 Muharram. Siang tadi 7 baru. Magrib lah jadi 8. Iya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat. Jadi, ambo kok lai satuju awak seluruh urang Islam. Apak-apak nan hadir kini ko, ado ndak nan tahu lahianyo jo tahun Hijriah? Gak sorang tu jadinyo, ado. Barati urang gaek awak mancatat kalahiran awak jo Masehi. Ah, di ambo, ambo cari, Pak. Ndak sulik mancarinyo doh, kok ndak pandai Apak mangali-ngalian HP Android tu, sarayoan anak awak. Anak-anak santiang dapek program ko sadonyo. Ambo lah basuo lahia ambo ari Ahad, tanggal 27 Zulhijjah, tahun 1371 Hijriah. Jadi, jo Hijriah, umua ambo lah 76. Jo Masehi nyo pamudo awak, baru 74. Tu. 10 Juni tahun 1952. Kini ari lah tanggal bara Juni ko? 21, 22? Ha, 22. Lah 12 ari labiahnyo 74. Jo Masehi, jo Hijriah lah 76. Nah. Iya kan? Jadi nyo sadarkan awak di tahun Hijriah ko, awak ndak mudo lai doh. Cubolah Apak caliak, jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo, amal saliah nan ka kito pabanyak, jan banyak juo mangorupsi MBG ko. Ha, tu Bapak-bapak. Nah, samiliar sahari, kan? Samiliar. Kalau bambo hukumnyo dipanggang sajo tu, siram jo bensin dipanggang. Iya kan? Samiliar sahari korupsi, Pak. Coba ya. Iya kan? Itu pitih-pitih negara, pitih rakyat. Rencana kapalo negara rancak, Pak. Anak-anak buahnyo ko samo jo mancik karisiak, Pak. Tu. Lai tahu Pak mancik karisiak? Nah. Iya kan? Sebab itu, dipataruhan bareh ka tikuih, padi ka tikuih, ah, tu dadaknyo se tingga, Pak. Nan bareh lah nyo ambiak. Ah, itulah. Jadi, banyak urang nan manjalankan yang diinstruksikan dek kapalo negara, ah, itu banyak yang berkhianat dalam tugasnya. Karena apa? Karena ndak merasa takut dengan Yang Maha Kuasa. Siapa dia? Allah. Kiro-kiro lai bisa dikicuah? Ndak bisa, Pak. Ah, itu nan ka kito matangkan, semakin hari semakin batambah umua awak, semakin hari kito pindah dari tahun ke tahun, semakin taat kito andaknyo di dalam, ah, ko baru tibo anak ko, ambo. Itulah ambo tanyoan jak tadi. Ha, baru tibo. Karano mungkin jalan babelok. Nyo ado pantunnyo dinyo mah. Anak kambiang dalam jilatang, mamakan buah jalu-jalu, mangko talambek kami datang, jalan bakelok bakeh lalu. Ah, itu. Ya kan? Kaum muslimin, jadi anak ambo ko manyangko, Pak. Di dakek rumahnyo ado lo rumah sajik namonyo Ar-Rahman. Keceknyo kok masajik nan itu. Ha. Akhironyo ado lo siko. Ha, tu mungkin nyo talambek datang. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh terapel nan ado di Riau ko, ambo doaan dapek jamaah sudah. Itu pasti tu. Karano Allah tu mambagi rasaki, Pak. Cubo caliak dah, Pak, urang di pasa, ado urang manggaleh onderdil mobil. Kan saririk itu, itu sajo kan galeh urang. Ha, ya kan? Itu sajo galeh urang. Tapi nyo dapek tajua sadonyo. Kecek Allah tibo urang ka mambali paralatan tu, ah, ang siko bali aja. Ang bali siko aja. Acu itu jo terapel ko. Lai tadanga Datuak tu. Jan bingik mambingik awak baterapel ko. Iya kan? Rasaki berkah ndak ka dapek di Cahaya Hati, ndak ka dapek di PDA. Iya kan? Ha, pastinyo bagi dek Allah. Awak kan ingin lo kawan maju kan? Ha. Ini bapak-bapak ibu. Tu. Jadi ambo mandoakan baitu, semoga semua terapel dapat jamaah. Ha, bakisah baliak ka tahun tadi. Nan kaduo, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, tahun Hijriah tu ba mangko jadi namo tahun. Karena membawa kemenangan. Untuk kito katahui basamo sejarah ko, Pak, sabalun Nabi hijrah, lah 13 tahun baliau badakwah di Madinah, 90 urang, urang masuk Islamnyo, Pak. Itu ACDC lo imannyo tu. Yo. Pabilo majunyo? Setelah alun sampai Nabi ka Madinah lai, Pak, tu urang Islam di Madinah tu lah labiah 415 urang. Di Makkah 90 nyo. Ya kan? Jadi, kalau kito ambiak, hijrah ko menimbulkan kemenangan Islam. Dapek baso Piamannyo? Lai. Ah, bia den tunjuakan. Al-hijrah, starting point the Islamic of era. Ya kan? Ah, itu bahaso Pariaman. Baso Piaman tu, Ustaz. Iyo, urang Inggris tu baraja ka Piaman mah, Pak. Sabab nyo batetangga jo Australia. Apak kalau pai ka Piaman, lah tibo di Lauik Tiku tu, ah, baranang se lah, lah tibo di Australia. Ini, gitu. Jadi, bahasonyo banyak mirip. "Come here," kecek urang Inggris. "Kamahi," kecek urang Piaman. Banyak jo bahaso Piaman ko mirip jo bahaso Arab. "Sikin," kecek urang Arab. "Sakin," kecek urang Piaman. Tu aratinyo pisau. Ado urang Piaman ko? Ha, nan hebat lah urang Piaman ko, Pak, mantafsirkan namo bulan di tahun Hijriah ko. Ambo bacoan bulan di tahun Hijriah yo, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Nah, kalau di Bukittinggi, di kampuang kami jo Datuak nan di Terapel Berkah wa, di kampuang kami nyo tuka saketek, Muharram, Sapa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Aco danga dek Apak kalau urang Piaman. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Sarang bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Nyo tigo se namo bulan Arab nyo sabuik, Pak. Cubo kato inyo se. Kalau lah Rabiul Awal, Pak, pi urang Pariaman nan lahia di Piaman, nah, gadangnyo di Piaman. Iya kan? Ah, kalau urang nan lahia siko mah, tantunyo tu. Kalau lah tibo Rabiul Awal, ndak amuah urang Piaman nyabuik Rabiul Awal tu, Mauluik. Rabiul Akhir adiak Mauluik. Jumadil Awal adiak e. Jumadil Akhir asam bareh. Asam bareh tu kue sarabi. Ah, sudah tu nyo sabuik lo namo bulan Arab ciek lai, Rajab. Sudah tu ndak ado Sa'ban tu, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Itulah bahaso nan paliang lawak di dunia. Ado lai, Pak. Ambo lah diundang, Bapak, ka Selayang Baru namonyo, di Pahang, apo, Malaysia. Itu urang Piaman sajo nampak. 3.000 jamaah tu, hanyo malamang 3.000 tabuang. Labiah 3.000. Hanyo basironcek lo surang ngaji sinan. Dari urang sumando awak, 50 ringgit je nye. Kalau ndak dipahami bahaso Piaman ko, Pak, ya kan? Bisa salah sangko, Pak. Jo, bilo jo pulang Jakarta jo? Patang je. Jo sia dari Jakarta jo? Adiak padusi awak, ipa awak, besan awak, awak surang se lakinyo, cek. Ah, kalau awak ndak tantu bahaso Piaman, batigo apak surang se lakinyo. Nyo ndak itu mukasuiknyo tu. Awak surang se nan laki-laki. Salabiahnyo padusi. Atau bahaso Piaman. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi hijrah tu titik awal kemenangan Islam. Mangko Umar bin Khattab, tigo dari usulan untuk namo tahun Hijriah, nama nan tigo usulan tu? Ado nan mausulkan tahun Islam ko namonyo Nubuah. Samaso Nabi diangkek jadi rasul. Ado nan mausulkan Miladiah. Dimulai dietong sajak Nabi lahia. Ya kan? Ah, kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, para pemuda, generasi muda ko mausulkan agar namonyo tahun Hijriah. Ha. Kutiko pemuda ko mausulkan, ditanyo dek Khalifah Umar, "Apo alasan kalian? Apo referensi kalian?" Padahal apak-apak jo ibu-ibu ko lah dahulu mausul. "Pak, kami minta maaf yo, Pak, walaupun kami mudo, Ambo. Nah, dari sejarah nan kami baco, Pak, kutiko Nabi tu lahia, urang Arab kan jahil. Anak-anak padusi bungo satangkai di alaman, pamenan ayah jo bundonyo, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka panyambuang iduik awak. Ah, itu nyo kubuan iduik-iduik. Itu parangai urang Arab jahiliah kutiko Nabi ka lahia. Jadi, alun manga-manga Islam samaso tu. Kalau kito agiah namonyo tahun nubuah, juo kurang tapek. Karano kutiko Nabi diangkek jadi rasul, banyak nan manantang baliau. Jadi, alun ado kamajuan Islam. Tapi kami baco dalam sejarah, Pak, sajak Nabi hijrah lah, Islam sampai ke Persia, Islam sampai ke Mesir, Islam sampai ke Spanyol, Islam sampai ke Romawi setelah Nabi hijrah. Jadi anak apak-apak, ya kan? Apak-apak muda ko, kalau lah ado anak apak lapeh kuliah, utaknyo pintar, ya kan? Nyo ka mancari karajo ka Jerman keceknyo. Jan apak tahan-tahan. Ya kan? Padia salah, pailah nak. Pitaruah ayah ciek sajo, di ma ka karajo, sifat jujur ya, cek. Jan ditiru ketua MBG. Ah, itu se pitaruah angkenyo. Ya kan? Ni bapak-bapak itu se. Ha. Elok-elok saparangai jujur. Ambo, Pak, kok indak ambo kan urang Bukittinggi baso. Ka Padang kan dakek tu nyo, 100 kilonyo. Tapi kaum muslimin dibulekan ati. Kalau di baso ko jo ambo, dek ayah ambo urang tani, tu mambantu-bantu liau batani. Ambo caliak ayah ambo tu, Pak. Karajo liau batani tu, pitih ado di dalam dompetnyo kutiko panen. Ari pakan, pakan namo sinan, rami urang balanjo di pasa ko ari Sinayan. Tapi sadang ndak ado pitih di ayah jo bie ko. Ah, kecek baliau ambo ka pai sakolah. Di, makan sa banyak-banyak, yo, pitih balanjo ndak ado, cek. Acu itu dulu, Pak. Ndak bapitih liau tu. Den doaan ang di lah gadang nanti ang ndak batani tu. Tapi ang harus pandai. Malakik tamaik sakolah, ang harus latihan batani jo den. Tapi den doaan ang, samo batani ko iduik awak jo bulu kaki je. Panjang ndak amuah, singkek ndak amuah je. Ah, kalau nak mauji, Pak, ukualah bulu kaki Apak kini, atau ukualah 10 tahun ka tibo, sapanjang tu contohnyo. Iya kan? Ah, jadi tabik se pangana ambo lapeh dari pesantren, ambo pai ka Padang. Sarawa duo alai tu nyo, Pak. Sarawa panjang, Pak. Baju duo alai. Ambo bungkuih tu jo kain saruang. Dulu ma ado urang manjua-jua tas di tapi jalan ko, tarompa ndak ado. Jadi kini kalau ado juo urang mancilok tarompa, Pak, ndak ka jauah gai awak manuka. Soalnyo ka sinan tu ado urang jua tarompa. Ado juo urang pancilok tarompa pai ka musajik ko lah. Kalau ado, mati se lah lai. Manga kalian ka musajik mancilok tarompa? Ka musajik ko mancari amal saleh, ndak mancilok dah. Ha, tu. Tapi kini mungkin lah jarang itu. Ya kan? Tapi kalau tahun Hijriah kita beri nama, tu tepat sekali, Pak. Diimbau babunyi, dipandang barupo, lantainyo aluih balantai papan, rancaknyo balantai camin. Sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari. Sadang elok bana, rancak tibo di namonyo kalau disabuik Hijri. Ah, itulah, Pak. Ah, Umar bin Khattab, "Pak, Bu, usul apak jo ibuk tadi rancak kaduonyo. Tapi setelah diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, rasonyo usulan anak mudo awak ko nan paliang tapek, ah. Kito agiah namo tahun Hijriah, kito sepakati, baa manuruik apak jo ibuk?" Ruponyo urang nan ikuik hadir di majelis tu, Pak, urang-urang bailmu sadonyo. Jadi nyo cerna di utaknyo, iyo mah usulan anak muda ko, cek. Andak itu doh, kito tarimolah usulan anak muda. Mangko namonyo sampai kini tahun Hijriah. Usul ambo ka jamaah, ya kan? Tamasuak ka travel umrah ko. Pabilo awak ka barangkek umrah, misalnyo, di bulan Agus nanti barangkek jo Ustaz Samad, jo Ustaz Ristawardi, Cahyati ko. Kan tanggal 18 Agus, dibuek pulo garis miring tahun Hijriahnyo. Supayo awak jan lupo jo tahun Islam. Baitu jo apak bacakak jo bini, catat tanggalnyo jo Hijriah. Ya kan? Ha, apo sajo aktivitas awak, catat jo Hijriah. Ya kan? Pasti takana taruih tahun ko. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu. Cuma kadang-kadang, Pak, dek keprimitifnyo urang gaek awak dulu, jo tahun Masehi se ndak tacatat anaknyo lahia doh. Jo Masehi. Nyiak, tahun bara nyiak lahia nyiak, agak salah dah, gampo Padang Panjang se. Ya kan? Abah awak manantuan tanggalnyo tu, kalau tahunnyo jaleh tu gampo Padang Panjang tu tahun 26. Tapi tanggal bara, ari a. Ha. Adolah nan gaek dari itu urang. Nyiak, tahun bara nyiak lahia nyiak, ari kalam se. Ari kalam tu gerhana matahari total. Itu tahun 1901. Tapi tanggal bara? Ha, jadi kalau ndak tahu lah awak lahia jo Masehi, itu agak payah jo mancari ari jo tanggalnyo jo Hijriah tu. Ya kan? Alhamdulillah, ambo lah basuo tahun tu, dan ambo semakin sadar tahun Islam maingekan awak alah tuo. Kalau ado anak bujang umua 22 kalian kini, caliak Hijriahnyo, tu lah 25 tu, babini lai. Iya. Ha. Nabi kan umua 25 tu babini. Ambo kurang lah dari Nabi tu saketek, 24 satangah. Ha. Ambo mintak tu, biai. Adolah tangkek jadi karyawan tatap, biai. Bajaso lo den hijrah ka Padang dulu. 3 tahun jadi karyawan harian lapeh. Tapi harian lapeh tu, Pak, pado ka parak jaguang, banyak je dapek pitih. Sakali 15 ari, manarimo gaji 6.900. 6.900 15 ari, Pak. Atau 12.000, 13.000 labiah sabulan. Bisa ambo mambali cincin, Pak. Sameh sudah gajian tu. Ameh 2.000 nyo. Bisa mambayia urang sakolah adiak. Kalau ka parak, ndak mungkin, Pak. Atau kok batahan ambo karajo di gudang Bukik Putuih tu. Karajo kasa, Pak, ka Bukittinggi, mali sanjai, ka Padang Panjang, mali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang muek garobak. Ha, ambo tahan tu. Satahun karajo, sudah gajian ari kini, bisuak disuruah dek bendahara datang ka kantua liak. Ristawardi je, iyo. Masuak jam bara bisuak? Masuak malam, Pak. Masuak jam 11 malam, pulang pagi. Datang kantua, yo. Manga, manga, Pak? Ado rasaki kang tarimo je. Kan alah patang, Pak, gaji. Waang ka lah satahun karajo. Ado namonyo jasa produksi. Perusahaan ko balabo, dikaluakan jatah direksi, nan labiahnyo dibagi dek awak karyawan. Bara tu, Pak? 2,5 bulan gaji. Ndeh, ndak tangguang gadangnyo doh, Pak, di ambo. 2 bulan gaji, bara tu? Lah 13 juta, eh, 13.000. Tambah satangah bulan lai. Lansuang ambo ka toko Murni, Pak, sudah tu. Ambo bali cincin 2,5 ameh, matonyo sirah. Lansuang ambo pulang kampuang, pai ambo ka rumah bako ambo, ambo manggauik kaniang tu di rumah. Ya kan? Basilang carano datang, Pak, untuak manjapuik minantu. Tapi ambo alun namuah lai, Pak. Bab itu, ambo ari lapeh baru. Kok ndak tangkek beko. Ha. Tapi pas umua ambo 24,5, tahun 77, diangkek ambo jadi karyawan tatap. Jabatan helper. Tu pambantu nan paliang randah, Pak. Helper tu bahaso Inggris. Yo tukang angkek semen mah. Pelayan lori. Iya kan? Biai. Ambo lah karyawan tatap, biai. Ambo ka babini lai. Sia ka bini ang? Ado polwan urang pasisia, aja lai tembak no beko. Nan kaduo, alasan ambo, Inyo pulang ka Painan ari rayo. Urang ka Bukittinggi basibak jalan, mambana se lah keno. Waang kan ndak ado bajanji arek nah jo inyo tu, indak. Ambo bana sia, Pak? Ya kan? Diak, rupo ndak ado jodoh awak doh, ndak buliah dibiai ambo. Eh, nyo ndak lah. Jadi, bercinta ko jan sepenuh jiwa, sepenuh hati sajolah mah. Kalau putuih, lai ati sajo nan sakik. Kalau sepenuh jiwa, gilo awak sudah tu. Sakik ji. Ini, ndak sakik ati dah. Nah. Lai tadanga di kalian tu nan suko pacaran? Sepenuh hati sajolah. Jan sepenuh jiwa. Kironyo carian dek biai ambo ko bini nan rancak, Pak. Ndak amuah nyo ngeceknyo lah, sia biai. Kadang kecek kadang lai, yo, sia, anak mamak ang. Oh, tabayang dek ambo sakali. Iduangnyo anak mamak ambo tu, Pak, samo jo dasun tungga, antaro pesek jo mancuang. Daguaknyo malaua dakek lihia kua. Kalau nyo minum aia, nampak aia mailia di lua kulik. Ya kan? Ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Giginyo putiah co bintang di timua. Bulu mato samuik baririang. Bibia tipih asam sauleh. Ya Allah, ya Tuhan. Itu manuruik ambo, ah. Ya kan? Ambo ndak minta persetujuan apak, bini ambo tu rancak dah. Malah kini nyo lah mati, ndak ado lai. Ya kan? Nah. Ah, tandonyo baso bini ambo rancak, sampai anak ambo limo, Pak. Limo. Nah, itu. Limo tu anak, Pak. Iya kan? Bajaso. Jadi, kalian nan mudo-mudo, ibu-ibu muda, jan duo se anak, saindaknyo salapan. Iya kan? Ambo kabatulan memang limo tu diagiah dek Allah, ndak ambo bateh gitu doh. Nah. Kalau anak limo tu, ciek magiah awak baju koko, ciek mangirim kain saruang, ado nan mangirim pulsa, ado nan mambawa raun ka Malaysia. Kalau duo se anak, ya kan? Ah, tu nyo antak di bendi, ciek nyo anyuik di galodo, ciek mano? Ya kan? Itu. Ya kan? Tapi kalau anam anak kalian, tingga jo ampek lai. Ha, tu. Kalau lah gadang, lah karajo, rancak awak baranak banyak tu. Ya kan? Rancak. Kutiko nyo ketek tu, iyo karajo kareh awaknyo, kapalo jadi kaki, kaki jadi kapalo, siang bapaneh, malam barambun. Ambo lah pulang sinan. Kuliahnyo tu, ya, supayo capek awak salasai. Buliah ndak maambiak, apa namonyo, semester pendek? Rupo semester pendek ko mambayia. Ha, ambo carian. Alhamdulillah, S2-nyo, sampai nyo S2, S2. Ha, ini bapak-bapak ibu. Jadi, Allah tu akan mencarikan jalan sesuai dengan pemberian anak ka awak. Ya kan? Urang ndak baranak, kuruih jo nyo, Pak. Ndak ado anak ciek jo, kuruih jo. Abuak bobannyo, gigi tangganyo. Urang banyak anak, bapak-bapak, ya kan? Ado nan gapuak. Nah, jadi kesimpulannyo, tahun Hijriah, tahun Islam, awak, a nan kito pikian di dalam tahun baru ko, bagaimana amal kita meningkat kebaikan. Ya kan? Ambo baco hadis Nabi, yo. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi," sia nan ari kininyo baramal labiah baiak dari ari-arinyo nan lalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi," kalau sajo, samo sajo amal jo nyo nan lalu nyo, ndak ado parubahan ka nan baiak, fahuwa khasirun, itu urang rugi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi," kalau manurun kualitas amalnyo, imannyo dari maso nan lalu, fahuwa halikun, itu urang, piliahlah dek awak. Awak tambah gaek jo, Pak, tambah dakek jo ka kubua. Ingin jadi orang menang, atau ingin jadi orang rugi, atau ingin jadi orang celaka. Oh, kalau namonyo iduik di dunia, Pak, lai ka sabana bahagia awak? Ndak. Dunia ko banyak cobaan. Ya kan? Banyak cobaan di dunia ko. Ndak bisa bahagia di dunia ko doh, Pak. Iya kan? Pabilo awak bahagia? Kalau lah masuak sarugo. Baa mangko bisa bahagia di sarugo tu? Sifat buruak dicabuik dek Allah. Di sarugo tu panyakik ati, dengki, sombong, ujub, marasa ndak senang dengan orang lain, tu nyo abihan dek Allah, Pak. Tu mangko bini apak nanti ndak ado bingik ka bidadari tu doh. Apak nanti masuak sarugo bini apak, kan itu bini sinan maliek tu. Hanyo tambah dek Allah sambilan bidadari. Ndak ado bingik bini awak tu doh, Pak. Karano sifat bingik tu lah dicabuik. Nah, jadi apak bebas babini sambilan, lai tadanga dek apak tu. Ah, jadi saba sajolah babini ciek kini di. Ha, tu. Nanti asa masuak sarugo, bini dapek sambilan. Ha. Ado lo padusi batanyo, "Buya, kami nan laki-laki, lai buliah lo dapek laki sambilan?" Kalau sambilan laki ibu, baranak ibu, lai tahu ibu anak sia nan lahia tu? Lai tahu? Ha, jadi Allah mamaliaro urang padusi ko. Makonyo kalian setia jo suami, digaduah jo urang lain dalam balaki jan namuah. Tapi kalau kamatian laki, alai ka batangguang jawabnyo, ah, ganti jo ndak baa. Tapi dalam balaki jan bapacaran, lai dapek di kalian pantunnyo? Lai. Kalau indak, indaannyo naniang, eh. Dari balanti ka painan, itu nan gadang muaronyo. Dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Sansaronyo pabilo dek awak basalingkuh tu, nan jadi bibit salingkuhan awak tu di dalam paruik. Ndak bibit suami doh. Suami ko dek lah tamakan ciek barandang, inyo ndak tantu dinyo. Iya kan? Alai anak ko padusi sampai nyo gadih. Iya kan? Kemudian suami awak manikahan, lai sah nikahnyo? Indak, nyo anak jo selingkuhan tadi. Lai tadanga di kalian den mangecek tu. Bara nan ka kayo ka gantengnyo laki-laki lain, iya kan? Jan baselingkuh jo inyo, jo laki awak sajolah bercinta. Baa caronyo supayo laki ko ndak berselingkuh, Pak Ustaz? Anyo ka pulang karajo, awak mandi leh. Diagiah katiak Rexona. Iya kan? Lah sudah tu, awak lah ka lalok, sudah sumbayang Isya, dipakai baju daster jo, baju kuruangnyo. Baju daster nan lapang di ateh lutuik. Ah, tu diagiah tubuah hand body. Dipacikan tangannyo, alah salat Isya dah, dah, alah, alah lalok awak lai. Kalian nan jadi bini urang ko maajak suami lalok. Iya kan? Jan nonton TV jo. Iya kan? Ah, tu caronyo. Ah. Kalau awak baselingkuh tu bahayonyo nan kecek Allah tu. Nikahnyo, nyo nikah ni suami awak, pernikahannyo batal, bazina se nyo taruih. Pak, jadi Pak jan panganai ati ka bini urang dak? Lai tadanga dak, Pak, tu? Nyo ado urang ko, Pak, lah dibaliakan setan, mancaliak bininyo titiak salemo. Mancaliak bini urang titiak salero. Alah itu sajo. Ya kan? Lah ambo doaan jamaah nan datang malam kini jadi urang taat sadonyo di tahun baru. Barubah amal ka nan labiah baiak. Kalau ado caro-caro ambo mangecek tadi nan manyingguang parasaan, ambo mohon maaf ka jamaah yo. Lai diagiah maaf ambo. Karano ado lo ciek lai, salat ambo lah ambo jamak. Bapantun ambo ciek deh. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo kami ka kalua, lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami pai lah yo. Billahi taufik wal hidayah.